Awubhedo ubhizinisi bobo. Shibobo. Yebo shibobo. Ananga ikile. That is strong. That is strong poli kaloku. That is fake shibobo. Ishibobo dasaziwa. Uyabona bebhayi. Yabo Eastern Game ndiyaziwa. That is strong. Epoleni. Ndandifake ishibobo yiyo le nto ndiqhentombe sometimes ndiyayikhumbula ke ndiyitye nje ishibobo andisaziwa ke ishibobo jonga bebujonga jonga yabona le trophy yam ndedwa Biyana top 8 player of the tournament le Biyana top 8 top goal scorer 2013 is trophy ilayo tournament iwandi so ithi kule tournament le ithi top uyasiva English prophet ngihamba siva English ngam ndikucacisela ithi Biyana top 8 top goal scorer which means ndaskora ngaphezu kwaba ababedlala phana noba babezazazi ngaphi za team ndim oskora kakhulu ndandidlala neziphukuphuku le ithi Biyana top 8 player of the tournament ndim iplayer eyagqamayo kunazo zonke ezinye zadlala nje kwazi nodlala yebo kwasame year 2023 yofumana Easter player of the tournament hey baby that needs man ngala 2023 cha utheke ngokumveni kuba aphuma imehlo qhoma Sibona ngasonye. andinawukwazi uba mandiyifake ishibobo masuke ndiyitye bethe ezinto lako uzawuphela zifaka mnalo kishibo sithi igqi ngapha simeke ondifake ishibo hayi ndandlane ziphuphuku ndandisram andikhaba left and right ndiyibone ngapha nangapha shibo yo ndayaba ndinepasi yam endanaba nayo kuthiwa doski pass yo summer pass doski pass Eastern Cape wena zange wadlala netball awuka